Mwa ana, ndiye pali nyama yotafuna. Amene amatafuna nyama ndi akuluakulu. Mawu a Mulungu chimodzimodzi, pali mawu a Mulungu, ena amalandira ngati ana, ena ngati akulu. So the doctrine of election is the meat of the word. It's a meaty topic. Nkhani yokhuzana ndi chisankho ndi nkhani yaikulu kwambiri imene ikukhudza kwambiri ife anthu akuluakulu mu utumiki. Even if we do a study today, it's a topic that is a very deep topic, and you need to study it for many years because it's so deep. Mmene tikuphunzira phunziro limene lokhudza ndi kusankha kapena kuti chisankho, ndi phunziro lalikulu kwambiri, kotero kuti tikuyenera kuti tiphunzire mozama, komanso tiphunzira ndithu mwaka nthawi yochuluka. We're going to look at the teaching that God chooses us. Tikhala tikuyang'ana kuti kodi Mulungu adatisankha ife. Tikukamba chisankho apa, tikuona kuti Mulungu anatisankha ife. This might sound very simple, but Christians have disagreed about this over the centuries. Ife anthu asamwene akamakhala kutsutsana nazo mu nyengo imene yakuyamba kwa dzikoli. So the Methodists, for example, they like John 3:16, "For God so loved the world," and that God loves everybody. Ena amakonda kwambiri nkhani yokhudzana ndi pa Yohane 3 verse yake 16, kuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti Mulungu adakonda wina aliyense. Ena amakonda kwambiri verse limenelo. And the Presbyterians, they like John 15:16, which says Jesus chose us. Pamene a Presbyterian amakamba, amakonda kwambiri Yohane 15 verse 16, kuti Mulungu adatisankha ife. So when we look at what the Bible teaches about choosing us, you have to understand that Christians over the centuries have disagreed on this topic. And so you have to go and study it and wrestle with scripture. Mmene tikuphunzira maphunziro amenewa kuti Mulungu anatisankha ife, ngati Akhristu tikuyenera kuti tikakhale ozama kwambiri maphunziro amenewa komanso m'malemba. But I am going to teach you today the scriptures where it tells us that we have been chosen by God. Lero mmene tikufuna tiphunzire maphunziro amenewa, tikuyenera tidziwe kuti tikudziwitsani kuti ife tinasankhidwa ndi Mulungu, inunso munasankhidwanso ndi Mulungu. Ameni. So the teaching is that before you were even born, before you were even born, God chose you. Before you were even born. Pamene musanabadwe, pamene tisanabadwe, Mulungu anali atatisankha kale, anatidziwa kale tili m'mimba mwa makolo athu. Before you even came out of your mother's womb, God beforehand had predetermined that one day he will choose you to be in his kingdom. Pamene tili m'mimba mwa makolo athu tisanabadwe, Mulungu anayikiza kale mwa ife kuti tidzakhala otumikira. This is a very deep, but wonderful and biblical teaching. Ichichi ndi chiphunzitso chozama kwambiri komanso chofunikira kwambiri. Now let's see if we can find this teaching that God has chosen us in the Bible. Tiye tioneni kuti kodi Mulungu amatisankha ife kapena anatisankha ife kudzera mu malemba. So if someone could read Yohana chapter 6, verse 37 and 39. Yohana chapter 6, verse 37 and 39. Yohani 6 verse 37 and 39. Pa 37: Chinthu chonse chimene anandipatsa ine Atate chidzadza kwa ine, ndipo wakudza kwa ine sindidzamtaya iye kunja. 39. 39 Koma chifuniro cha iye amene anandituma ine ndi ichi, kuti za ichi chonse iye anandipatsa ine ndisatayeko kanthu, koma ndichiukitse tsiku lomaliza. So notice verse 37: "All that the Father giveth me shall come to me." Verse 37 pakukamba kuti zonse zimene zili za Atate zinapatsidwa kwa ine. So before the beginning of time, the Father chose you and gave you to the Son. Kotero kuti chiyambire cha dziko lapansi pano alengedwe, Mulungu anatisankha kale ife ngati ana ake. So you might say, "Pastor Jason, you are crazy." And I would say to you, look at the verse. What does the verse say? Mutaonera kuti, "Ah, Pastor Jason, inuyo pena pake mukutidabwitsa." Ine ndichakuuzani kuti ayi, tamverani vesi kuti ukamba chani kuti vesi imeneli. It says, verse 37, "All that the Father giveth me shall come to me." The Father chose a people for his Son. Mmene amakamba kuti zonse za kwa Atate zikhala zanga, amanena zona kuti ife ine ndinochokera kwa Atate. Yesu anati, "Ine ndinochokera kwa Atate." Now turn with me to Johanna chapter 15, verse 16. If someone could read Johanna chapter 15, verse 16. Yohani 15 verse 16. 16. Inu simunandisankha ine, koma ine ndinakusankhani inu, ndipo ndinakuyikani kuti mukamuke inu ndi kubala chipatso, ndi kuti chipatso chanu chikhale, kuti chimene chilichonse mukapempha Atate mu dzina langa akakupatseni inu. So notice in verse 16 it says, "You have not chosen me, but I have chosen you." This is from Jesus. Apa Yesu akunena kuti osati ineyo kuti ndinakusankhani, koma ine ndinakusankhani inu, kapena osati inu munandisankha, koma ine ndinakusankhani inu. Yesu kapena kuti Mulungu sitinamusankhe, koma Mulunguyo anatisankha ife. Amen. So you might say, No, Pastor Jason, I chose Jesus." When you went to Jesus, it was Jesus bringing you home. Jesus brought you home. When you chose Jesus, it was Jesus choosing you by the Holy Spirit. Yesu adakusankhani inu mwa Mzimu Woyera. Mukapita kwa Yesu, Yesu akakutengani iyeyo kupita naye kumalo yako kwakufunako, koma iyeyo ndiye anakusankhani kudzera mwa Mzimu Woyera. God chose you by opening your eyes by the Holy Spirit. The Holy Spirit opened your eyes and then you choose Jesus. But the Holy Spirit chose you first and opened your eyes. Yesu Khristu adatsegula mawu maso athu auzimu kuti tingathe kaona ndi kuzindikira za Yesu Khristu. Ife osati tinamusankha Yesuyo aa, koma Yesuyo ndi amene anatisankha ife tisanabadwe kuti tidzakhala mmene ife tililimu. Amen. Verse 16: "You have not chosen me, but I have chosen you." Verse 16 kukamba kuti inu simunandisankhe ine, koma ineyo ndinasankha inuyo. Who said this? It's Jesus said it. Akunena zimenezo ndi ndani? Yesu ndi amene akukamba zimenezo. But many Christians don't like these kind of verses. They push them away. Akhristu ambiri safuna kumva vesi imene. Iwo amaona ngati, "Ah, ndasankha Yesu, ndasankha Yesu." Iyayi, koma Yesu adandisankha ine. They, Amen. they say, "Oh, no. God loves everybody." Yes, he loves everybody, but he loved you more because he chose you. Ena amanena kuti, "Iyayi, Mulungu amakonda wina aliyense." Inde, ndi zoonadi, Mulungu amakonda wina aliyense, koma Mulungu yemwe amakonda wina aliyense anasankha inuyo kumukhala imene muli lino. He says, "You have not chosen me, but I have chosen you. You have not chosen me, but I have chosen you." Koma ndiwo osapanga mabani kuti, "Iyayi, ine ine ndakusankhani Ambuye ngati mbuye mpulumutsi wanga." Iyayi, zimene ziyayi, koma musanafike pamenepo, inde munamusankhani Yesu, koma musanafike pamenepo, iyeyo ndi amene adamba kukusankhani inuyo. When you go to market to buy sheep, you choose the sheep that you want. Mukapita kunsika kukafuna kukagula kanthu, inuyo ndi amene mumakasankha chinthu tisamugulechi. When you go to market to buy cow, you choose the cow you want to buy. Mukapita kunsika kamufuna kukagule galimoto kapena mukagule kandi njinga, inuyo ndi amene mumakhala ndi ulamuliro kukasankha chimene mufuna kukagulecho. When you go buy phone, you choose the phone you want to buy. Inuyo mukafuna kuti mugule foni, musankha mtundu wa foni inuyo. When you want to marry a woman, you choose the woman you want to marry. Ngati mufuna kuti mukwatire mkazi, inuyo ndi amene mumasankha mkazi amene mukuona kuti ndiye ndikumufunayo, mumakwatira ameneyo. So God, out of all humanity, decided to choose you. Mulungu wamphamvu zonse adakhala pansi phee kuganiza, adaona kuti mpabwino kukusankhani inuyo. You have not chosen me, but I have chosen you, says Jesus. Yesu akunena kuti inu simunandisankhe ine, koma ine ndasankha inuyo. And when God chooses, he chooses the weak things to confound the mighty. Yesu adalola, kapena Mulungu adalola kusankha anthu ochepa mphamvu ngati ife kuti tikachititse manyazi anthu ozindikira. He has chosen you to confound the mighty. Adasankha anthu ofoka kuti tikachititse manyazi anthu amphamvu. God chose Abraham, Isaac, and Jacob. Mulungu adasankha Abrahamu, Isake ndi Yakobo. God chose Moses and the nation of Israel. Mulungu anasankha Mose kuti atsogolere mtundu wonse wa Israeli. Jesus chose 12 apostles. Yesu adasankha ophunzira 12. And God chose you. Mulungu adakusankhani inu. Ameni. Acts chapter 13, verse 48. If someone read Acts chapter 13, verse 48. Machitidwe a Atumwi 13 verse 48. 13:48. 48. Ndipo pakumva ichi amitundu anakondwera, nalemekeza mawu a Mulungu, ndipo anakhulupirira onse amene anayikidwiratu ku moyo wosatha. So there, verse 48, it says that thou should be for salvation. Verse 48, sorry, it says, as many as were ordained to eternal life, as many that were ordained to eternal life believed. Onse amene anayikira mu nthawi imeneyo adakhulupirira. So those that believed, it was already ordained, it was already planned that they would believe. Amene adakhulupirirawo ndi okhawo amene adayikidwa kale kapena anasankhidwa kale. Turn to Ephesians chapter 1, verse 4 and 5. Ephesians chapter 1, verse 4 and 5. Efeso 1 verse 4 ndi 5. Tikukamba za chisankho. Mulungu anatisankha ife. Verse 4: Monga anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi, tikhale ife oyera mtima ndi opanda chilema pamaso pake muchikondi. 5 Anatikonzeratu tilandiridwe ngati ana iye yekha mwa Yesu Khristu, monga umu kukomera chifuniro chake. Did you hear the verse or do you see the verse? It says, according, in verse 4, according he has chosen us in him. He has chosen us in him before the foundation of the world. Monga awerenga verse 4 ikunena kuti monga anakusankha ife lisanakhazikitsidwe dziko lapansi, monga anatisankha ife lisanakhazikitsidwe dziko lapansi. It's very, very clear. Very, very clear. In verse 4, it's clear that he chose you before the foundation of the world. Apa verse 4 ikukamba momveka bwino kwambiri kuti Mulungu anatisankha ife dziko lapansi lisanakhale. That should blow your mind. Should blow your mind that before you were even born, God had a love for you. Apapa tiwene kuti tidziwe kwambiri mwe wathu ukhale ndi kulingalira kuti ngakhale ifeyo tisanabadwe, Mulungu anali atatidziwa kale kuti tizakhala mmene ifeyo tili lero. And verse 5, the word predestinated means chosen beforehand. Akuti Mulungu anatisankha ife ngakhale pamaso pa m'manja mwake kapena pamaso pake iye tisanalengedwe. Now, I'll give you an experiment. When you go home, bring verse 4 to one of your brothers, one of your friends, and see what their reaction will be. Ati ndifuna ndikuuzeni kanthu kena ndi mmene verse 4 apa iwerengera muja mukamuwerengerenso munthu wina ake amene ali kunyumba, m'bale wanu kani ndani, mukamuwerengere bwinobwino ndiye mukamve kuti kodi iyeyo akuyilingalira bwanji vesi limeneli amene kuti monga ndinakusankhani ine monga ndinakusankhani ine dziko lisanakha. Hello? Hey, Pastor. So if you get someone to read this passage as an experiment, as you get someone to read this passage as an experiment, watch their face. Most Christians will wiggle out of this. They will try, "No, I don't agree with this." And they will wiggle out of it. They won't like it. Akuti mukamuwerengera vesi limeja vesi 4 lo anthu akhala kudabwitsa kwambiri akutanthauza chani makamaka iyi Mulungu analipanga ifeyo dziko lisanakhazikire kapena Mulungu anandisankha ineyo ndili m'mimba mwa makolo anga zikukhala bwanji makamaka zimenezi? They will say, "No, no, no, God loves everybody." And then you say, "Well, no, but he chose us before the foundation of the world. He chose a people." They'll say, No, he loves everybody." And you say, "But look at the verse 4. He says he chose us," and they won't like it, you see. Akuti anthu adzakhala kuti apa kuti ayi ayi Mulungu amakonda wina aliyense ndiye ngati Mulungu amakonda wina aliyense kotero kuti wina aliyense Mulungu athanso kumusankha iyayi koma Mulungu anthu padziko lapansi alipo ine koma Mulungu adasankha ifeyo mwapadera. The natural man of the flesh hates the idea that God is sovereign and God chooses his people. The natural man hates of the flesh hates the idea that God is sovereign and he can choose. Man hates that. Anthu ama akukana kapena anthu amadana nacho kapena anthu akuchiletsa kuti Mulungu wathu ndi waulamuliro kuti ife atha kutisankha ifeyo mwapadera kapena atisankha mwapadera. Anthu ena amaona ngati iyayi zimangochitika kapena ifeyo ndene tinasankha ntchitoyo chisankho ngati mbusa ubusa unasankhidwa ndi Mulungu ife tisanabadwe koma anthu amaona ngati tinachita kusankha ndife ubusa. So the Methodists, they will camp on John 3:16, "For God so loved the world." They will camp on that. "For God so loved the world." Anthu ambiri anangofika pa Yohane 3 verse yake 16 paja kuti Mulungu anakonda dziko lapansi basi anakonda lonse anakonda tonse basi anakonda tonse. And the Presbys, the Presbyterians, they will camp on Ephesians chapter 1, verse 4, that God chose us. Pamene mapresbitiyani amanena kuti amakonda kwambiri vesi imene awerenga vesi 4 ya Efeso 1 kunena kuti Mulungu adatisankha ife ife tisakudziwa china chilichonse dziko lapansi lisanakhazikitsidwe na Khristu. But we should camp on both scriptures. We don't pick and choose the ones we like. We accept all of scripture. And so scripture teaches that the gospel is for everyone, but also that God has chosen his people. Tikuyenera kuti ifeyo tikhale tiku tilimbikitsika kwambiri kunena kuti malemba onsewa ndiwoona ndithu ku Yohani kuja 3:16 ndizoona komanso kukunso ndizoona koma tikuyenera kuti tizindikire kunena kuti kodi anatisankhayo akunena kuti anatisankha m'mimba mwa makolo tisanabadwe ndi zenizeni tikuona kuti ndi zenizeni. Remember, we are looking at the meat of the word, not the milk of the word. This is meaty stuff we are studying today. Lero zimene tikuphunzira tikuphunzira ife panozi Si za ana amakanda kuti amamwa mkaka iyayi, koma izi zikuphunzitsa za akuluakulu amene amadya nyama kudya kutafuna. Amen. And you're probably scratching your head trying to work it out, but just remember that scripture is bigger than your mind. Ali munakhala ndithu mukukandakanda mutu mwanu mukulingalira, muzatha kuona kuti malemba wa amaposa maganizo athu ndi machitidwe athu. The question is this: Is it biblical that God has chosen his people? That is the question. Akuti funso limakhalapo kuti kodi Mulungu anasankha anasankha wanthu? And if the scriptures say God has chosen us, we accept it. Pamene Baibulo likufotokoza momveka bwino kuti Mulungu anatisankha ife ndipo ife tinavomera kusankha chisankho chimenechi. And we rejoice in that truth and will be blessed by that truth. Ndipo Mulungu anatisankha ife tidakondwera kwambiri ndipo pano tachimwemwe chifukwa Mulungu anatisankha. But you watch, when you bring this topic up with other Christians, they will wiggle and try to get out of it. They won't like it. Say it again. Just watch, if you bring this topic up of election to Christians, many Christians will wiggle out of it. They won't like it. Akuti mukamaphunzitsa chiphunzitso ngati choterechi, akhristu muzaona pena basi muti kwete koma zimene zoonadi chifukwa izi sizana ya zakuluakulu izi. Amen. So let's turn to 2 Thessalonians chapter 2, verse 13 and 14. 2 Thessalonians chapter 2, verse 13 and 14. 2 Thessalonians chapter 2, verse 13 and 14. Yeah. 13. Koma tiyenera ife tiziyamika Mulungu nthawi zonse chifukwa cha inu, abale okondedwa ndi Ambuye, kuti Mulungu anakusankhani inu kuyambira pachiyambi mulandire chipulumutso mwa chiyeretso cha mzimu ndi chikhulupiriro cha choonadi. 14. Kumene anayitanako inu mwa uthenga wabwino wathu, kuti mulandire ulemerero wa Ambuye wathu Yesu Khristu. So notice in verse 13, it says, "From the beginning, chosen you to salvation." Verse 13 yo akukamba kuti kuchokera pa chiyambi Mulungu anatisankha ife kuti tikapulumutsidwe. And then it says in verse 14, "You are called, he called you by our gospel." Akuti pa verse 14 ndiko kukamba kuti anatiyitana iye kuti ife tikafalitse mu uthenga wake wabwino. So before the beginning of time, God chose you. Chisanayambe chilengedwe cha dziko lapansi, Mulungu adakusankhaniretu. Then in time, he called you by the Holy Spirit. The Holy Spirit knocked on your heart and called you. Ndipo Mulungu kudzera mwa Mzimu wake Woyera anagogoda pa mtima panu kukuyitanani inuyo kuti mubwere mu utumiki wake. Now, some people say, "No, this is not fair. Why doesn't God choose everybody?" They say, "No, God's not fair." Anthu ena amati apane nkukonderatu pakuti Mulungu amakonda wina aliyense, nanga akusankha bwanji anthu ena pamulungu akuti iyayi sikukondera iyayi. But if you were going to get married to a husband or wife, if you was going to get married to a husband or wife, you choose your wife or you choose your husband. Inuyo ngati mukufuna kuti mukwatire mkazi kapena mkazi afuna kuti akwatire ndi mwamuna, mwamuna umasankha mkazi amene kumufuna, mkazinso naye amasankha mwamuna amene iye akumufuna. So if you're a man and you go to find a wife and you choose the wife and the other women say, "Oh, it's not fair. You should have chose me." No, you have a right to choose who you want. Mukangati ndinuyo amuna mufuna kuti mukakwatire mkazi, ndiye mukupita pagulu pa atsikana alipo kandi awiri atatu, inuyo mwasankha mmodzi mwa iye, kenako ena chakuona kuti iya pamene ndiye mukukonderatu munakasankha ineyo, iye kusa kuti iya munakakonda ine, koma mwamuna amana kuti nonse ndakuonani inu koma ine afuna ine ndasankha uyu. You're not unjust. It's your right to choose the wife you want. Ichichi ndi chisankho chanu choyenera chimene mukuyenera kuti musankhe chimene chimenecho chifukwa mwachisankha ndi mwachifuna. God made all human beings and he has a right to choose who he wants. Mulunguyo ngwabwino kwambiri kuma kunakomera iye kusankha munthu amene iye akumfuna. When God wanted to choose a new king, he chose the youngest of the family. He chose David, the youngest boy. Mukaonesetsa pa maufumu ambuyo aja kunali ndithu Davide anasankhidwa ali mwana wang'ono kwambiri. Mulungu anasankha iyeyo kusiya pa akulu chisankho cha munthu. The older brothers, they might have been upset. "Why haven't you chose me, God?" But no, God chooses who he wants, and he chose the younger David. Anthu ena akuluakulu pamene bwana bwanji nakasankha ine bwanji nakasankha malinga zimenezo koma chala cha Mulungu chinasankha Davide amasankha ni Mulungu. And God decided to choose you to confound the mighty. Kotero Mulungu adakusankhani inuyo kuti mukakhale munthu wamkulu amene wamphamvu. Now, this choosing was done as an everlasting covenant, a covenant that was everlasting. Chisankho chimenechi chinabwera pamene chipangano china chilichonse chinakhazikitsidwe. A covenant is a solemn promise. Pangano ndi lonjezo. And the Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, before the beginning of time, gave an everlasting promise, an everlasting covenant that you would be saved. Mu utatu wake wa Mulungu Tate Mwana ndi Mzimu Woyera anapanga pangano loti inuyo mudzapulumutsidwe. So, this is an everlasting covenant that was made for your salvation. Pangano limeneli ndi pangano lamuyaya loti inuyo mudzapulumutsidwe. Now, if you go on holiday for a holiday, you don't go and just drive anywhere. You go north, you go south, and you have no plan. When you go on holiday, you have a plan of what you're going to do, how you're traveling, and where you're going, and what you're going to do. You have a plan. Mukakhala kuti muli ndi muli pa holiday kapena muli pa holiday kapena mukupanga chinthu china chake mumapanga chinthu chimene inuyo mukufuna kuti mukachite osati ndimene ndilili pano mapulani anga andili pakusange ayi ayi ndili kwatojeni ayi koma muma ngati muli pa holiday mumapita chinthu chimene inu mafuna kuti mukachite icho chisankho chanu chimenecho. So before God made the world, He had a plan of salvation. Dziko lapansi lisanakhazikitsidwe Mulungu anali nawo mapulani kuti kutsogoloko kuzakhala chipulumutso. And that plan was going to be perfectly set in place. Melissa. That plan was going to be perfectly done, perfectly executed. Mapulani amene ndithu anakhazikitsika ndi mapulani abwino kwambiri kuti iwo mapulaniwo wa chipulumutso anatheka kale. The Father said that he would save his people, choose his people. Atate wakumwamba Mulungu wathu adasankha kale anthu ake muti pampo akapulumutsidwe akuwasankha akuwasankha kwathu akale emedi. The Son said he will come and die for his people. Pamene Yesu adabwera kuti adzafere anthu ake adziko lapansi. And the Holy Spirit said he will open the eyes of his people. Pamene Mzimu Woyera udabwera udzatsekule maso a anthu apa dziko lapansi. And it is an everlasting covenant, the covenant of grace, the everlasting covenant. Chimenechi ndicho pangano lotsiriza pangano la chisomo. So, someone read Hebrews chapter 13, verse 20. Hebrews, Aheberi 13, 20. Hebrews 13, verse 20, please. 13 20. 20. Koma Mulungu wamtendere, amene anabwera naye wotuluka kwa akufa, m'busa wamkulu wankhosa ndi mkazi wa chipangano chosatha, ndiye Ambuye Mulungu Yesu, ndiye Ambuye wathu Yesu. You see there? The blood of the everlasting covenant. The blood of the everlasting covenant. Mwazi apa tikuona kuti mwazi wa pangano lomaliza kapena la muyaya. It is a covenant of grace in eternity. Ni pangano la chisomo cha muyaya. Turn to John chapter 17, verse 9. Johanna 17 9. Yohani 17 verse 9. 9. Ine ndiwapempherera iwo, sindipempherera dziko lapansi, koma iwo amene wandipatsa ine. Notice he says, I pray for them. I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are mine. The Father gave you to the Son. Akuti Yesu Khristu amakamba pano kunena kuti ine ndiwapemphera iwo anthu amene Atate munandipatsa ine. Adam was in the covenant of works. Adamu anali mu pangano la muntchito. God told him what to do, what not to do, but Adam broke God's word, and that is the covenant of works. Mulungu anamuza And Jesus, what he did is the covenant of grace. Hello? Hello, Pastor. So what? Hello? Hello? Hello. So what Jesus did was the covenant of grace. Yesu Khristu chimene adapanga, anabweretsa pangano la chisomo. He purchased the redemption for us and saved us with his own blood. Ndi mwazi wake wa Yesu Khristu anabwera kuti uza Now, what you have learned today is a very meaty subject. It's very deep. Chimene kuze anthu akuluakulu, ichi ndi chakudya cha anthu akuluakulu chozama kwambiri. But it's a cause of great joy because it shows how much God loved you, that he planned your salvation and chose you before you were even born. It means that his love will never leave you. God's love will never forsake you because of this love that started in eternity. Chikondi chake cha Mulungu mpaka pano sichizakusiyani. Chikondi cha Mulungu sichizakutayani, chikondi chake cha Mulungu, chifukwa chikondi cha Mulungu chili chamuyaya. It means all the attacks of the devil, the attacks of the world cannot take you out of this love, for this love chose you and will keep you. Kaya ndi zotchinga za mdierekezi. Kandi zokolakola za satanazo kandi kalembero lena aliwonse kadzapangise inuyo kuti muchoke pasi pa Mulungu mtsika Mulunguyo adakusankhani ndipo adakusanekale. Ameni. Some people might say, "Well, if God has chosen us, why do we have to do evangelism? Because they will come to Jesus because they've been chosen." But God has used means to fulfill his plan. He uses people to go out and preach to fulfill his plan. To fulfill his plan. Mulungu adatisankha ife, watisankha kuti ife tikatumikire anthu kotero kuti ife tikuyenera kuti tikwaniritse masomphenya ake, tikwaniritse mapulani ake kuti tipite tikalalikire anthu chifukwa iyeyo zamutengera kuti satisankhe chake. Amen. Now, you might say, "Hallelujah, I'm chosen." But if you go home, you mustn't live like a demon. You must live like a child of God. You can't say, "I'm chosen," and go home and live like a demon. Akuti ife ngatisankhidwa ndi Mulungu tikubwera ku church kudzalalikira kulalikira ina kukupita kunyumba kujaso kuyambaso kwa ziko lapansi kukhala ngati tenesi apatamirikizi zosiyana ngati mungati satilalikire kulalikira uthenga wabwino ku church komanso kunyumba. Amen. You can't say, as a husband, "I'm one of the chosen people," and then you are unloving and unkind to your wife. Azibambo ngati ife ndife anthu osankhidwa ndi Mulungu tikuyenera kuti akazi athu tikonde ndi chikondi chamuyaya. So if someone could read 2 Peter chapter 1 verse 10. 2 Peter chapter 1 verse 10. 2 Petro 1 verse 10. 2 Petro 2 verse 10. Eh? 2 Petro 2, 2 Peter 2 Peter chapter 1 verse 10. Verse 10. Momwemo abale onjezani kuchita changu kukhazikitsa mayitanidwe ndi masankhulidwe anu pakuti mukachita izi simudzakhumudwa nthawi zonse. So give diligence to make your calling and election sure. In other words, make sure you are walking in the Holy Spirit. If you say you're chosen of God, you're saved by grace and chosen by God, make sure you're bearing fruit of the Holy Spirit in your life. Ngati ife tapulumutsidwa kana kuti ife tapanga tasankhidwa ndi Mulungu tipange changu mayitanidwe athu komanso tena kuti tibereke zipatso za mayitanidwe athu. So we've come to the end, and for the pastors, this is a topic that you need to go deeper to and study books on and wrestle with scripture so you get stronger in this teaching. Apapa atupita kumapeto koma iyi maphunziro awa tiyena kuti tiapese kunokuno monga phunziro limeneli kuti lokhudzana ndi chisankho kuti Mulungu anatisankhali ndipo zama kwambiri tikuyenaso tipititse mabuku ena kuti tizimukamvesesa kwambiri zokhudzana ndi zimenezi. For those who are following the Lord, just know that you are important to God, that God did not choose the mighty, He did not choose the great men, He chose you to confound the mighty. And so thank the Lord for your salvation and live for Him and His glory. Ifeyo ngatife azibusa ndife nkhosa tikuyenera ndithu tidziwe kuti Mulungu adapanga chinthu cha mphamvu kwambiri kukusankhani mmene mukuonekera ofoka kana mumaoneka onyozeka koma Mulungu anasankha inuyo kuti mungachitise manyazi zooneka za mphamvuzo kwa Mulungu. So I'd like Pastor, after this call, just to read to the people Romans 8, verse 29 and 30, and have a discussion together for 5 minutes on what does Romans 8, verse 29 and 30 teach, and then get back to me and share your thoughts about Romans 8, verse 29 and 30, how it can help you. It's about God choosing us, but if you could read Romans 8, verse 29 and 30 together, and then have a chat about the verses and about the lesson that they've had, and then ring me back in 5 minutes. Okay. Okay, God bless you. Two, so I've got half an hour, so that's good.